Ladron niya sa entrada ng casa alina Tetuan enante madrugada. Iya pwede sa kakunel 40,000 de pesos sen y cosas mga valuable. Mga alas 4 pasada del madrugada, aquí na sa Saavedra Subdivision, Atilano Street, Barangay de Tetuan. Iya pasal suspecha o kinakostaw del casa. Iya subi pa arriba na techo, iya abahan na segundo piso. Iya entra na kwarto del pamilya Enebrad. Iya saka con el dos bageta contene el sen. Iya el mga ATM cards, IDs, iya el passport, wallet, y mga pyesa de motorsiklo. Ya puede mirar na CCTV camera con el sospechado. Si Paquilaya él entra na puerta del casa na segundo piso mientras sila dormido aquel tiempo. Ya revisa sila con el video. Ya puede sila conocer con el sospechado como si alias Bon Jovi, kay vecinos lang al este di ila. Na follow up del police, na casa del mayores del sospechado, no hay este volve durante el noche. Ya puede saber kay JB Austero el nombre de este, 19 años de ali lang na mencionado lugar. El jefe del Police Station 6 na Tetuan, el Police Superintendent Nunito Asdai, ya confronta con el security guard del mencionado subdivision. Kay no hay ele cosa ya puede hacer durante el incidente. Posible ya puede este dormir o no hay ele na supuesto aquel tiempo. El uno del mga bag que sale perdido, ya puede encontrar de ila vecino se deja abandonado na canto del camino. Italia pa mga pyesa del motorsiklo y cuantos mga agua olor, pero no hay ma el magazine. Pulis na continua pa hot pursuit operation para el arresto del sospechado. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.